Hey guys, good afternoon. Kawas sa Santa guys. Malita putag. Tagnaa, unsa man. Guys. Wish me luck guys. Laipat sa unggoy. Di bangoy. Walo na mo, asa tamadong. Guys, pasig kadaog ta guys. Balatuhan ta mo guys. Size media na dir guys, pero hayag pa oh. Summer na magod guys. Summer na. Parto na po balik ko. Kita ang luwa.